amiguitos, hoy vamos a bucear y conocer a los animales marinos. ¿Están listos? ¡Sí! Miren, este es un pez. ¿Sabían que los peces respiran bajo el agua con sus branquias? Y también que nunca cierran los ojos porque no tienen párpados. Movamos juntos las manos como si fueran aletas de un pez. ¡Muy bien! Aquí está el cangrejo. ¿Ustedes sabían que los cangrejos tienen su esqueleto por fuera? Se llaman exoesqueleto. Otro dato curioso es que si pierden una pata, les vuelve a crecer. Caminemos juntos de ladito como cangrejos. ¡Excelente! ¡Wow! Un tiburón. Los tiburones tienen filas de dientes que se reemplazan. Y también los tiburones vivían en la tierra antes de los dinosaurios. ¿Pueden abrir la boca grande como un tiburón? ¡Ah! ¡Muy bien! Y aquí llega la ballena. La ballena azul es el animal más grande del mundo. Y su canto puede viajar a más de 1000 kilómetros bajo el agua. Soplemos juntos como una ballena. ¡Miren! ¡Un pulpo! ¿Sabían que los pulpos tienen 3 corazones? Y que pueden cambiar de color para camuflarse. ¡Wow! ¡Qué bonita medusa! Las medusas no tienen ni cerebro ni corazón. Y algunas son transparentes como cristal. Movamos juntos los brazos suavemente como una medusa. ¡Muy bien! ¡Miren al delfín saltando! ¿Ustedes sabían que los delfines son muy inteligentes y se comunican con sonidos? También duermen con un ojo abierto. Imitemos juntos el sonido del delfín. ¡Miren! Una tortuga marina. Ellas nadan despacito pero llegan muy lejos. Pueden vivir más de 100 años y aguantan la respiración bajo el agua por más de 1 hora. Movamos juntos los brazos como si fueras una tortuga nadando. ¡Perfecto! ¡Qué aventura tan divertida en el mar! Dime, ¿cuál fue tu animal favorito? Nos vemos en el próximo viaje y recuerden activar la campanita y suscribirse para seguir aprendiendo juntos.